wabarakatuh. So hari ni kita akan sambung belajar lagi linear law. Alright, so aim kita hari ni adalah untuk cover dua topik ni. Okay, first sekali reducing non-linear relation to linear form. Okay, dia akan kiranya tugas kita adalah untuk menukarkan equation yang bukan linear kepada linear. Okay, nak buat macam mana lepas ni kita settlekan. And then video yang part kedua nanti adalah how to determine the values of constant of linear relation by given. Okay, dia bagi line best speed of line, kita cari constant, ataupun dia bagi data je, so kita cari constant dia. Okay, so now kita pergi pada part yang pertama, iaitu reducing non-linear relations to linear form. Alright, contoh pertama. Okay, dalam equation ni, okay, y is equal to 2x squared plus 3. Okay, based on our basic knowledge of quadratic, okay, when we draw a graph y against x, so kita expect kita akan dapat graph lebih kurang macam ni lah. Okay, so kita dapat y-intercept di sini adalah, okay, y-intercept di sini adalah 3. Betul tak? Y-intercept di sini di sini akan dapat 3 sebab di sini adalah y-intercept. Okay, so bila kita stay kan, kita masih lagi stay paksi y dan paksi x menggunakan equation ni, kita akan dapat curve. Okay, so now kita nak tukar. Macam mana nak tukar daripada ni yang bentuk non-linear ni kepada linear? Okay, so now back to the equation. Y is equal to 2x squared plus 3. Okay, now basic untuk straight line adalah y is equal to mx plus c. Okay, now kalau kita tengok kat sini, y is equal to y. So graph kita, so kita punya equation of y axis kita adalah y. Okay, so di sini kalau kita nampak paksi x kita, instead of x seperti yang ini, kita tukar kepada x squared. Okay, and then selain daripada itu, kita boleh compare juga gradient m is equal to 2. So gradient is equal to 2. Okay, so now finally we can get the y-intercept. C is equal to 3. Okay, now dapat imagine tak graph dia macam mana? Okay, graph dia akan jadi instead of graph macam ni, yang atas ni, kalau y against x memang kita akan dapat curve. Okay, tapi sekarang ni bila kita tukar paksi ni y against x squared, so graph kita akan dapat straight line. Sebab apa? Kita dah tukar, dan instead of paksi x dia adalah x, kita tukar kepada x squared. So kita akan dapat straight line. So saya assume sebab kat sini gradientnya positif, so kita akan dapat straight line. Okay, so y-intercept kita di sini adalah 3, so di sini adalah 3. So settle lah. So kita dah tukar daripada bentuk non-linear, okay, kepada linear dengan menukarkan salah satu paksi. Okay, alright, itu ini adalah contoh yang pertama. Okay, kita pergi contoh yang kedua. Okay, y is equal to hx plus k. So now again, basic of straight line is y is equal to mx plus c. Okay, so by comparing the equation, so kita tahu di sini, okay, kita tengok kat sini, so maksudnya paksi y kita akan ditukarkan kepada y squared. So y is equal to y squared. Okay, paksi x kita masih lagi stay, x is equal to x. Gradient kita akan jadi h. Okay, y-intercept kita akan jadi k. Okay, so now graph yang bakal kita lukis adalah, okay, paksi y kita adalah y squared. Okay, paksi x kita akan jadi x. Okay, so kita akan dapat straight line lebih kurang lah sekiranya k ini adalah positif, so kita ambil sinilah, ataupun m dia adalah positif. Okay, alright, so lebih kurang lah ini adalah grafnya yang kita akan dapat sekiranya h dan k adalah
if H and K adalah positif. Okay, settle. So next, okay, kita tengok equation yang C ni. Okay, kat sini kita ada problem. Okay, let's say lah kalau saya nak compare pun MX plus C. Okay, X ni nak yang mana satu? Adakah X yang ini? Adakah X yang ini? Tak boleh. So bila situasi begini, kita tak boleh ada dua jenis variable di sebelah sini. So kita kena reducekan dulu equation ni. Okay, macam mana nak reduce? Okay, so kita samakan pembawah. So now y is equal to, okay, kita samakan dulu px dengan x ni, samakan pembawah, dia akan jadi px squared plus q over x. Okay, so now kita bawakan, dia akan jadi yx, y darab x is equal to px squared plus q. Okay, now kita tengok balik, adakah yang ini sudah tersedia menjadi bentuk linear. So kita compare y is equal to mx plus c. Okay, so now y kita yang baru adalah y is equal to xy ataupun yx. Okay, x kita x exists will be x squared. Okay, gradient kita di sini m is equal to p, and y-intercept kita di sini akan jadi q. Boleh? Alright. So now, okay, kita imagine lah, okay, graf kita sepatutnya dia akan jadi, y-axisnya akan jadi x darab y against x squared. Okay? So nanti kalau sekiranya q ini dan p ni adalah positif, so kita akan dapat graf macam ni lah. Okay, ataupun kalau negatif, dia akan jadi bentuk lain. Okay, so yang paling penting part C ini dulu ditentukan. Okay, ini adalah part C Y, ini adalah part C X berdasarkan yang ini. Okay, so again, nombor 1 mesti pastikan sebelah kanan ini hanya ada satu saja variable. So barulah boleh kita compare dengan y is equal to mx plus c. Okay. Okay, next. Okay, sekarang ni macam mana kita nak compare yang ini? Y is equal to mx plus c. Di sini kuasa 1, di sini tiba-tiba ada kuasa q pula. Macam mana kita nak buat? Okay, so now again, back to the basic of log and indices. Okay, sekiranya ada unknown, okay, q ni kita panggil sebagai unknown walaupun dia constant lah. Okay, so benda yang kita tak tahu melibatkan index. So kita kena buat log belah kiri dan log belah kanan. So first step is put log for the left hand side, and di sini dan di sini log belah for the right hand side. Okay, so dia akan jadi log y is equal to, yang di sini adalah p times x to the power of q. Bila dia kata times, so maksudnya bila log yang darab, so dia akan jadi tambah. So dia akan jadi log p plus log x to the power of q. Okay, so now q ni kita bawa turun bawah. So dia akan jadi log y is equal to log p plus q log x. Okay, so saya susun dulu, siap-siap yang ni, yang x ni saya letak kat depan, log y. So yang ni tak ke tepi lah, q log x plus log p. So di sini q dan p ni adalah constant. Okay, variable-nya adalah yang ini dan yang inilah. Okay, log y dan log x merupakan variable. So this one is y is equal to m x plus c. Okay, so kita senaraikan macam yang saya senaraikan selalu. Y is equal to this one, log y. Okay, x
X is equal to log X. Okay, so sekarang kita letaklah base siap. So kita letak yang universal base iaitu 10 lah. Di sini this one is 10. Log base 10. Log base 10. Unless kalau dia bagi soalan bagi base yang tersendiri, so kita kena ikut soalan lah. Kalau yang ni tak bagi, so kita letaklah berapa pun yang kita suka. Okay, so M gradient kita di sini adalah Q, dan last kali Y intercept kita C adalah log P base 10 lah. Okay, sebab semuanya base 10. Okay, so graph yang kita expect untuk dilukis adalah log base 10 Y against log base 10 X. Okay, so nanti kita lukislah graf macam ni. Alright, so yang ini again apabila dia melibatkan kuasa seperti ini, okay, melibatkan apa-apalah kuasa seperti ini, dia mesti tukarkan dalam bentuk log. Okay, next. Okay, next kalau saya bagi soalan macam ni. Okay, Y is equal to AB to the power of X. Okay, again saya kata apabila melibatkan unknown ataupun apa-apalah yang melibatkan unknown yang kita tak tahu apa dia punya value, yang melibatkan index, dia mesti log Y belah kiri, okay, log ABX power of X. So di sini mesti letakkan log, di sini pun mesti letakkan log lah macam ni. Okay, now dia akan, sekarang kita tengok di sini A times B to the power of X. Okay, A times B to the power of X ni adalah darab. So kita akan jadikan dia tambah. So dia akan jadi, okay, dia akan jadi log Y is equal to log A plus log B to the power of X. Okay, so again X ni kita bawa pergi depan. So dia akan jadi log Y is equal to, okay, log A plus X log B. Okay, so now again kalau kita nampak kat sini, kat sini adalah Y is equal to M X plus C. Okay, Y obviously adalah yang inilah. So Y is equal to log Y. Okay, X. Okay, kita tengok X yang mana? X ni yang di sini kan. So yang ini adalah X. Okay, so X kita adalah X lah. Okay, sebelah X tu mesti ada gradient. Okay, so sebab dia times X, times gradient. So sebelah X kita di sini adalah log B. Okay, so gradient kita di sini adalah log B base 10, and ni pun dah settle, ni adalah M, and finally plus C plus log A. So C ini adalah log A. So C is equal to log A. Oh, lupa saya nak bagi tahu, saya ingatkan lain sekali, apabila tak ada base, so kita letak dulu base 10 lah, melainkan kalau dalam soalan dah bagi tahu dia nak base berapa. Okay, alright, so graf yang kita expect untuk dilukis adalah log, paksi Y kita adalah log Y base 10 against X. Okay, alright, itu sahaja untuk reducing nonlinears and to linear relation. Okay, so saya ada bagi table kat dalam Telegram dan juga GC. Tolong siapkan sebelum pukul 8.45. Alright, thank you.